Ruat kan lawmpi tuk siam hai sini kan lawmpi tuk. Siseh, amah hi haupo nih kan theih ko la tiah ka zum i tuni paper view a caw lomi nih cun nan thei lai lo sual ah khan ka van chim ta ko lai. 2021 EUPC middleweight champion a kan lak piaktu US in a rami tlangval Lalremruat a ruat a si. Tuni ah hin a zohtu vialte a bik in US nih cun an lawmpi tuk la ka zum i zeidang kan kal hlan ah na thinlung umtu ning kha maw tuan deuh zong na chim ko na te khan UFC champion lak le ka hin champion lak kha ai dang maw na thinlung ah khin? Aa dang ngai. And excuse lo maw a hmaan mi maw? Tu ni zong khan ka paw fak le rawh ei ka ni zang kha ka pa le ka chung na ka tlik e ka lungre thei ngai. Ka lungre thei ngai e Pathian sin ah thla ka cam e ka thlacam Pathian na ka le e mi te hin champion ka ngah. Siseh, tuni ah khan timhtuahnak nganpi he ti EUPC nih sawmmi na rak i tel kho tikah khan champion zong na ngah kan kan chim cia bantukin tuni ah na paih ṭimi vialte hna kha na rat hlan le na ruah ning le na rat hnu ti na paih hnu hna khin zeitin dah ai dang ma? Um, an ṭhawng ngai. Um, US kum lio khan cun ka rat lai khan cun fawi tein ka tei hna le ti khan ka ruah khan ka duh ning ka cawl khal ah phet an rak thiam ngai i an an thiam bak. Wa e balo kha tuni ah khan na paihmi min halak ah khan Denmark minung lawng an si lo chiti European tling te ko si Sweden, Denmark, Czech, Czech Republic zong kha an tling ti hna e min char awk na nei ma? Ka ngei lo. Na tei ti mi hna sarong ah si men lai. Siseh, tutan hi champion na si. Hihi bel hi kum hnih sa in lak la long mah ta si mah ta si tikah hmai kum zong na ra ṭhan la tiah zumhnak kan nei i hi nak hin timhtuahnak zeitluk in dah na ka ngeih a hau tiah na ruat? Atu ka train ka training nak hin fak deuh in ale zakhat in ka train hau. Ya cun champion ka si caah tei ka duhmi an tam lai caah mah ca khan ale zakhat in ka train lai ka rak kir ṭhan lai hi cu keimah ta si ko lai tiah bia kan kam hna promise kan pek hna. Siseh, nanmah cu US cu pei committee khan tampi kan nih Europe cu EUPC lawng kan neimi si tikah tutan tawlrelnak ah hin zeitindah nan lungtling ma? Ka lungtling bak and US middleweight pawl EUPC ah hin rak i pai aw. US pai he cun aa dang bak an thiam an cawlcangh zong professional professional bantuk hin an cawl i an thiam an thiam bak. Keimah zong ka pai lengmang ko le ka sungh zong ah. A dik bak mi si ma ca. Zeidah mah lakah khan te van hel kan duhmi cu tuni na paih lio ah khan a weekend final na kai lio ah khan mipi aw an khan a van theih ci te. Cun a hramthok na paih zong ah khan mipi thapeknak kha na van hmuh si. US thapeknak he khan aa dang ngai rua ka ti nang zeitin na ruah? Se aa dang ngai mipi zong khi mi thleidan ngei lo. And Ke zei kan ti lai a khua khua khi ṭannak khi an ngei hna lo an dihlak khan lungthiang dih em khi mah te khi US nakin US cu na kan lan mah te khi na kan tei. Mah kha si ko US pa rak thai ko. US chiatnak lawng te ka chim le tlung ngan dawk si ti lo. Ma kha cu Europe ram ah cu piatta tein ti piatta te holh mi kan si le piatta na cawn ko khi. Se ka hmuh mi te ka chim ve mu. Siseh kan lawm tuk. Tuzaan nang khan laksawng na lak le cangka khan laksawng kha CDF ca ka hlun na ti mah kong te kha tlawmpal te zei rong ah dah na hlut zei bantuk thinlung in dah na hlut timi te kha tlawmpal kan hal kan duh ko. Hi bantuk hin maw ka hawile keimah siangkai ci Laitlang lei ummi ka hawile pawl he a thimi an tam ngai. Kei atu bantuk hin Pathian nih sport paih thiamnak a ka pek i mah paih ka thiammi champion ka ngahmi tangka ka ngahmi cu ka hawile caah CDF caah ka miphun caah ka hlut hau timi ruah ruah bu tein US US in ka zawn tiang ka rami si. Siseh laksawng kong kan va luah kha pakhat te hal chap kan duhmi cu US laksawng le kanmah laksawng hi aa dang ngai ti hi chim ṭheo a si. US tlangval tampi zong nih nan rat duh lo nang hi laksawng a tlawm tuk ti hi kan thei ṭheo i tutan laksawng kong zeitin na ruah? Kei cu laksawng khi ka zoh lo, an tuah dan khi maw professional a san ma san lo timi khi ka zoh maw an tuah dan hi mipi nih zoh kan duh ma zoh kan duh lo laksawng tampi an chia zong ah aa paimi ca cun um, paih duh si ko ah nan hmailei ah a nung ti lo timi khi khi ka hmuhmi ka hmuh chin lengmang e mah na Europe paih hi laksawng cu tampi nan chia khawh cun ṭha na kan hnek hna lo. Siseh kan lawm tuk kan biaruahnak a donghnak lei ah na lung um bia theih kan duh ngaingai a dangdang na chim duhmi. Hi bantuk hin ka chim ṭhan ko lai. Live rak cawmi siseh, ka hmun a rami a rami vialte nan cungah kaa lawm tuk. Siseh kan lawm tuk.